Seguimos. We continue con las lecturas de Nahuatl. Continue to read Nahuatl in the morning before I get ready to work. Ready for work. Antes de arreglarme para ir al jale. Anáhuac. Anáhuac. La tierra junto o entre las aguas. Así es como lo entiendo yo. Is the land between the water or next to the water. Atescatl polohlo huahuaque momohlo. Cuicaquitoc icuic tzitzicuilohtin. Itlalnan ahuatli chinampa nochi. Huan icalcahua huecahue hue hue cahue axolotl. Tello xehua ye tzatzayanalotoc. Cuipatlatix ixayaca nochipa. Ihtlauhi caltin youal. Tlanextiya. Tlanextiya. Ihcuac tonal calahtli quimilolo. Yahualihtoc tepeyacac axoxco. Itepeyo chichinauitzin huan teutli. Axuncan atl. Carca motoca Anáhuac. Noijcuiya Xochitepec, Xochitepec, Xochitepec huan Zompol. Tenexcaltitla xehua huitzachtepetl. Cochi inic temictzi nohuiyampa. Ahí lo dejamos.